بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di pagi ini dengan mengucapkan kalimat yang sangat agung, itu alhamdulillahi rabbil alamin, karena kita diberikan pelbagai nikmat, di antaranya nikmat sehat dan nikmat masa, sehingga dengan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dapat mempergunakannya dalam hal kebaikan, yaitu untuk menuntut ilmu, mempelajari tentang ilmu agama, mempelajari tentang Al-Quran, mengerti makna ataupun arti kata demi kata dan tafsirannya. Baik, ikhwani akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. InsyaAllah ta'ala kita akan sambung pelajaran kita mengerti Al-Quran masih lagi dalam surah Al-Bayyinah, ayat yang paling terakhir, iaitu ayat yang ke-7. Selepas itu kita akan sambung kepada surah Az-Zalzalah. Al-Bayyinah, bukti yang nyata. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. Ayat yang ke-7, jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Sebagaimana yang sudah dijelaskan pada minggu lepas, bahwa orang-orang kafir daripada golongan Alkitab, yaitu Yahudi dan Nasrani, begitu juga dengan orang-orang musyrikin, orang-orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesembahan-sesembahan yang lain, maka mereka ini adalah seburuk-buruk makhluk yang berada di dunia, dan tempat yang pantas dan yang patut bagi mereka nanti di yaumil qiyamah, yaitu neraka jahanam, di mana mereka akan menghuni di dalamnya selama-lamanya, tidak akan dapat keluar. Kemudian pada ayat yang ke-7 Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, innal ladzina amanu wa 'amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Setelah Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahwa orang-orang kafir itu seburuk-buruk makhluk, lalu Allah menjelaskan bahwa orang-orang yang beriman dan mengamalkan ataupun beramal soleh, mereka ini adalah sebaik-baik makhluk yang berada di muka bumi. Allah kata ulaika hum khairul bariyah,
mereka ini alladzina amanu wa amilus solihat, sebaik-baik makhluk. Apabila mereka menjadi sebaik-baik makhluk, apakah balasan yang paling layak, yang paling pantas untuk mereka? Jazaohum, balasan mereka, inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar. Balasan mereka di sisi Tuhannya yaitu jannatu adnin tajri, syurga adn, tajri yang mengalir min tahtiha, dari bawahnya, al-anharu, sungai-sungai, khalidina fiha abada, selama-lamanya mereka berada di dalamnya. Selama-lamanya mereka berada di dalamnya atau buat selama-lamanya. Ni jazauhum, hum di sini merujuk kepada alladzina amanu wa amilus solihat. Alladzina amanu wa amilus solihat. Perkataan jazaun ini makna dia adalah balasan. Jadi perkataan jazaun di sini dimudhafkan kepada isim dhamir hum. Jazauhum, balasan mereka itu, inda rabbihim, di sisi Tuhannya. Perkataan Rabbi di sini juga dimudhafkan ataupun disandarkan kepada perkataan isim dhamir him, yang mana isim dhamir ini juga merujuk kepada perkataan alladzina amanu wa amilus solihat. Inda rabbihim, di sisi Tuhan mereka. Jannatu adnin, syurga adn. Ya. Syurga adn. Jannatun ini merupakan jamak kepada jannatun. Perkataan jannatun merupakan perkataan yang sering diulangi dalam Al-Quran. Sebab jannatun ini merupakan balasan bagi orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Sehingga ayat-ayat ini sering diulangi ataupun sering diucapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengingatkan kepada mereka yang beriman kepada Allah bahawa tiada balasan yang pantas dan patut bagi mereka kecuali syurga adn. Di mana syurga adn ini tajri min tahtihal anhar, yang mengalir. Perkataan tajri di sini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi jara. Jara, berjalan ataupun mengalir. Ia jeri, dia sedang mengalir ataupun akan mengalir. Jadi pada perkataan tajri di sini merupakan fi'il mudhari. Setiap fi'il itu mesti dia mempunyai fa'il. Ada fi'il, ada fa'il, ada fa'il, ada fi'il. Ada perbuatan, ada orang yang berbuat. Perbuatan di sini adalah tajri, kata fi'il. Yang berbuat di sini siapa? Al-anhar. Yang mengalir. Apa yang mengalir di sini? Al-anhar, yaitu sungai-sungai. Al-anharu merupakan jamak kepada nahrun. Merupakan jamak kepada nahrun. Nahrun adalah isim mufrad. Nahrun sebuah sungai. Jamak dia anharu, sungai-sungai. Dari mana sungai-sungai itu mengalir di dalam syurga? Min tahtiha, dari bawahnya. Masya Allah, tabarakallah rahman. Min tahtiha, dari bawahnya. Tahti makna dia adalah bawah. Ya, tahti makna bawah ini yang disebut isim ataupun zaraf makan. Keterangan tempat, tahti. Ya, makna dia adalah di bawah. Disebut zaraf makan, keterangan tempat. Makan itu adalah tempat. Ya. Tahtiha, di bawahnya. Isim dhamir ha di sini merujuk kepada mana? Merujuk kepada perkataan jannat. Jannatun di sini kalimatnya adalah jamak. Jannatun, syurga. Mufradiyah jannatun. Maka di sini isim dhamir yang merujuk kepada jannat adalah dhamir muannas. Dhamir muannas. Dhamir yang berjenis perempuan. Karena isim yang dirujuk di sini adalah isim muannas. Jannatun. Min tahtiha, dari bawah syurga itu. Khalidina fiha abada, buat selama-lamanya. Khalidina, kekal, fiha abada, buat selama-lamanya. Makna khalidin ini adalah kekal. Ya.
Mana khalidina ini adalah kekal fiha di dalamnya. Sekali lagi pada perkataan fiha di sini, ha adalah isim dhamir, kata ganti yang mempunyai rujukan. Di mana rujukan ha di sini merujuk kepada perkataan jannatun. Fiha di dalam syurga itu abadan buat selama-lamanya. Abadan buat selama-lamanya. Masya Allah, tabaraka rahman. Daripada zahir lafaz ini sudah jelas bahwa balasan bagi orang-orang yang beriman itu dan beramal solih adalah syurga-syurga. Perkataan syurga di sini dalam bentuk jamak, syurga-syurga, jannatun, syurga-syurga. Syurga Aden. Di mana di dalam syurga tersebut di bawahnya ada sungai-sungai yang mengalir. Berarti syurga itu adalah sangat indah sekali. Di bawah syurga, orang-orang yang menghuninya dapat melihat air itu. Dapat melihat sungai-sungai yang mengalir di bawahnya. Yang mana sungai-sungai ini airnya dapat diminum. Dalam ayat yang lain disebutkan bahwa di dalam syurga itu ada yang terdapat air yang tidak pernah berubah rasanya, kemudian ada air susu, kemudian ada air madu, kemudian ada air arak yang tidak dapat memabukkan. Ini salah satu air-air yang terdapat dalam syurga. Min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Radhiyallahu anhum, dan yang menghuni syurga ini selama-lamanya mereka akan hidup di dalamnya, tidak akan pernah mengalami kematian lagi, ya, sebagaimana disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir ni, ay bilam fisalin wala inqida'in wala faraghin, yaitu mereka menghuni di dalam syurga itu wala inqida'in, tidak akan pernah mengalami kepunahan ataupun berakhir, tidak akan pernah berakhir di dalamnya. Sentiasa mereka akan hidup di dalam syurga itu secara terus menerus. Ini merupakan nikmat yang paling agung yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang yang beriman. Baik, radhiyallahu anhum wa radu anhu, dzalika liman khasyiya rabbah. Radhiyallahu anhum, Allah ridha terhadap mereka. Radhiyallahu anhum, Allah ridha terhadap mereka. Perkataan radhiya di sini merupakan fi'il madhi yang bermakna ridha. Radhiya yarda ridhaan. Ya, radhiya dia telah ridha. Jadi di sini disebut fi'il madhi. Setiap fi'il mesti ada fa'il. Siapa di sini yang ridha? Allahu Allah. Ini menjadi fa'il daripada radhiya. Kedudukan dia menjadi fa'il daripada radhiya. Sedangkan anhum, isim dhamir di sini merujuk kepada alladzina amanu wa amilus solihat. Jadi Allah Subhanahu wa taala ridha kepada mereka sehingga mereka diberikan balasan syurga. Wa radu anhu, dan mereka pun ridha kepadanya. Waradu, dan mereka pun ridha. Waradu di sini juga merupakan kata fi'il madhi yang dipertemukan dengan waw jamak. Ya, waradu, dan mereka ridha. Bentuk mufradiyah tadi radiyah. Anhu, di sini merujuk kepada Allah. Dan mereka itu ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Ataupun puas hati, ataupun menerima terhadap nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka. Dzalika liman khasyiya rabbah, yang demikian itu liman khasyiya rabbah adalah balasan bagi orang-orang yang takut kepada Tuhannya. Dzalika, yang demikian itu ataupun itu adalah. Dzalika di sini apa yang dimaksud? Yaitu tentang balasan syurga yang diberikan kepada orang yang beriman dan beramal soleh. Jadi syurga itu untuk siapa? Liman khasyiyah, bagi orang-orang yang khasyiyah, takut. Khasyiyah di sini juga merupakan kata fi'il, yaitu fi'il madhi, kata kerja yang bermakna telah. Khasyiyah takut, yakhsha dia akan takut. Khasyiyah fi'il madhi dia
Fi'il mudhari' dia adalah yakhsha. Khasyiya yakhsha. Takut kepada siapa? Rabbahu, kepada Tuhannya. Rabbahu, kepada Tuhannya. Nah, jadi jelas di sini bahwa surga itu disediakan bagi orang-orang yang takut kepada Tuhannya. Yang takut di sini adalah mengerjakan perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangannya. Surga disediakan bagi orang-orang tersebut. Baik, sekarang kita pergi kepada surah Al-Zalzalah. Jadi ini surah Al-Bayyin ini diakhirkan dengan ayat jazaukum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anhar, yang menjelaskan tentang balasan bagi orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Memang orang-orang yang beriman dan beramal soleh ini sentiasa disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Karena mereka ini adalah orang-orang yang agung, diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap Allah Subhanahu wa taala menyebutkan orang-orang yang beriman dan beramal soleh, kebanyakannya pada ayat itu Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkan tentang balasan bagi mereka. Baik, kita sekarang pergi kepada surah Al-Zalzalah. Ini akan menjelaskan tentang hari kiamat. Proses terjadinya hari kiamat ini dijelaskan dalam surah Al-Zalzalah. Al-Zalzalah ini merupakan surah yang ke-99. Terdiri daripada 8 ayat. Adapun tentang nama surah ini, adakah dia surah Makkiyah ataupun surah Madaniyah, ini ada perbezaan pendapat di kalangan para ulama. Ya, ada yang mengatakan ayat ini adalah surah Madaniyah. Ada yang mengatakan surah ini adalah surah Makkiyah. Cuman kata Ibnu Katsir, ya, surah ini adalah surah Makkiyah karena di dalamnya menjelaskan tentang hari kiamat, tentang amalan-amalan keburukan dan amalan-amalan kebaikan. Apabila dijelaskan tentang hari kiamat ataupun masalah tauhid, itu bermakna bahwa ayat tersebut adalah ayat yang diturunkan sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Itu ayat-ayat Makkiyah. Yang pertama, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Al-zalzalah ini maknanya adalah kegoncangan. Al-zalzalah makna dia adalah kegoncangan. Ini jelas sekali bahwa surah ini menunjukkan ataupun menjelaskan tentang keadaan hari kiamat. Bagaimana hari kiamat itu keadaannya apabila ia berlaku. Mari kita tengok ayat yang pertama. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Idza zulzilatil ardu, apabila bumi itu digoncangkan. Ya. Apabila bumi itu digoncangkan.
zilzalaha dengan sedahsyat-dahsyatnya. Idza zulzilatil arduh, apabila bumi itu digoncangkan, zilzalaha dengan goncangan yang sedahsyat-dahsyatnya ataupun dengan dahsyat. Idza di sini merupakan dzaraf. Idza apabila. Zulzilat merupakan fi'il madhi yang tidak disebutkan fa'il dia. Zalzala makna dia menggoncangkan, ya. Zalzala makna dia menggoncangkan. Zalzala. Ini bentuk fi'il madhi mabni fa'il apabila disebutkan fa'il dia. Zalzalallahu, Allah telah menggoncangkan al-arda, bumi. Allah telah menggoncangkan bumi. Ini merupakan fi'il madhi yang disebutkan fa'il dia. Fa'il dia adalah Allah. Zalzalallahu. Apa yang digoncangkan Allah? Al-arda, bumi. Apabila sekarang zalzala dibentuk kepada fi'il madhi mabni majhul ataupun mabni maf'ul, iaitu fi'il madhi yang tidak disebutkan fa'il dia. Pada perkataan zulzilat ni fa'il dia tidak disebutkan. Yang menggoncangkan di sini adalah Allah Subhanahu wa taala. Cuma di sini fa'ilnya tidak disebutkan. Maka di sini pada perkataan zulzilat disebut fi'il madhi yang tidak disebutkan fa'ilnya, ataupun disebut fi'il madhi mabni majhul ataupun mabni maf'ul. Sedangkan zalzala disebut fi'il madhi mabni fa'il ataupun mabni ma'lum. Apa yang digoncangkan di sini? Al-ardu, bumi. Al-ardu, bumi. Kedudukan dia disebut naibul fa'il, menggantikan fa'il yang dihilangkan. Jadi perkataan al-ardu ni menggantikan lafaz ataupun kalimah yang dihilangkan, menggantikan perkataan Allah. Asalnya idza zalzalallahu al-ardh. Ya, zilzalaha dengan goncangan yang dahsyat. Zilzala di sini makna dia dengan goncangan. Zilzala ni dia merupakan masdar. Merupakan masdar daripada zalzala. Zalzala yuzalzilu zilzalan. Mengikut wazan fa'lala yufa'lilu. Jap. Silap. Zalzala yuzalzilu zilzalan. Jadi zilzalan ini bentuk masdar kepada perkataan zulzila. Apabila di sini disebutkan masdarnya, di mana masdar ini lafadznya sama dengan zulzila ataupun zalzala, itu bermaksud menguatkan ataupun menegaskan kata fi'il tersebut. Ini antara fi'il dengan masdarnya ni sama. Zalzala dengan zilzala ni sama. Ya, sama. Kalimatnya sama. Cuma bentuk kalimat ni tak beza. Kalimat kedua-duanya ni sama, arti dia sama. Zulzila dengan zalzala ni sama, goncangan. Zulzila digoncangkan, zilzalah dengan goncangan. Ini sama, maknanya sama. Cuma bentuk kalimatnya dia berbeza. Zulzila di sini adalah fi'il madhi, kata fi'il. Untuk zilzala ini adalah masdar. Apabila masdar ini disebutkan daripada kata fi'il yang sama, maka itu memberi makna yang sangat tegas, yang makna ataupun makna yang sangat kuat. Jadi terjemahan di sini zilzalah dengan goncangan yang sangat dahsyat. Dengan goncangan yang sangat dahsyat. Bukan hanya goncangan biasa, tetapi bumi itu digoncang dengan goncangan yang dahsyat. Tentu ini berbeza. Berbeza antara goncangan bumi sebelumnya dengan goncangan bumi ketika berlakunya hari kiamat, ini berbeza.
Ya, ini berbeza, tentu berbeza. Sebab goncangan bumi di hari kiamat semuanya akan bergoncang, semuanya akan hancur. Ya, sedangkan langit dia akan terbelah. Matahari akan menghilangkan sinarnya. Kemudian air laut akan meluap dengan panasnya. Dan bumi akan digoncang-goncangkan dan gunung akan hancur. Itu pertanda hari kiamat sedang berlaku. Makanya goncangan bumi ini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, idza zulzilatil ardu zilzalaha, apabila bumi itu digoncangkan dengan goncangan yang dahsyat. Maknanya goncangan bumi di hari kiamat itu sangat dahsyat sekali, tidak sama dengan goncangan-goncangan sebelumnya. Nah, ini apabila tentang hari kiamat. Baik. Memang sangat dahsyat. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala juga menyebutkannya dalam surah Al-Hajj ayat yang pertama sehingga ayat yang kedua. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Inna zalzalatas sa'ati syai'un 'azim." Yang bermaksud, wahai manusia, ittaqu rabbakum, bertakwalah kepada Tuhanmu. Inna zalzalatas sa'ati syai'un 'azim. Sesungguhnya kegoncangan pada hari kiamat itu adalah suatu kejadian yang sangat besar, yang sangat agung. Ya? Efek dia, kesan dia disebutkan pada ayat yang kedua, yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adzaballahi syadid. Ingatlah pada hari ketika kamu melihatnya, yaitu melihat goncangan itu. Semua perempuan yang menyusui anaknya akan lalai terhadap anak yang disusuinya, akan ditinggalkan. Bayi yang disusui akan ditinggalkan. Karena dia merasa terkejut, merasa takjub, terkejut mendengar dan melihat goncangan itu yang begitu dahsyat. Sehingga anak yang disusuinya akan ditinggalkan. Dan setiap perempuan yang hamil akan keguguran kandungannya. La haula wala quwwata illa billah. Orang yang hamil, kandungannya akan gugur dengan sendirinya dari saking dahsyatnya goncangan bumi yang menjadi tanda hari kiamat. Bukan menjadi tanda kiamat, tetapi berlakunya hari kiamat. Dan kamu melihat manusia dalam keadaan mabuk. La haula wala quwwata. Dalam keadaan mabuk, macam tidak tersadarkan. Padahal sebenarnya mereka tidak mabuk. Sebenarnya mereka tidak mampu, tetapi azab Allah itu sangat keras. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Itulah kedahsyatan ataupun kedahsyatan goncangan bumi. Sebagaimana ini juga disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh At-Tabrani dari Abdullah bin Amr bin As, bahwa ketika turun ayat ini, sahabat yang paling mulia yaitu Abu Bakar radhiyallahu anhu duduk dan menangis. Disebutkan oleh Imam At-Tabrani daripada Abdullah bin Amr bin As, nazalat idza zulzilatil ardu zilzalaha wa Abu Bakr radhiyallahu anhu qa'idun fabaka Abu Bakr radhiyallahu anhu. Ketika turunnya ayat ini, idza zulzilatil ardu zilzalaha, dan Abu Bakar di waktu itu sedang dalam keadaan duduk. Lalu Abu Bakar menangis. Mendengar ayat ini, Abu Bakar radhiyallahu anhu menangis. Kenapa dia menangis? Tanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada dia.
Ma yubkika ya Aba Bakar. Apakah yang membuat kamu menangis wahai Abu Bakar? Apa jawaban Abu Bakar? Abkatni hadhihi surah. Wahai baginda Nabi, yang membuat aku menangis adalah surah ini, yaitu surah Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Bayangkan ketika bumi digoncang dengan goncangan yang dahsyat, semuanya akan menjadi hancur, rumah akan menjadi retak, kereta, harta yang Anda miliki termasuk peternakan dan sebagainya akan hancur. Ketika itu manusia merasa menyesal. Kenapa harta mereka tidak diinfakkan saja di jalan Allah Subhanahu wa taala? Ini yang membuat Abu Bakar menangis. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian baginda Nabi berkata, "Lau annakum la tukhti'una wa la tudhnibuna la khalaqallahu min ba'dikum ummatan yudhnibuna wa yukhti'una fayaghfiru lahum." Kemungkinan saja Abu Bakar menghayati, mentadabburi makna ini, lalu beliau dengan ingat dengan dosa-dosa yang dilakukan oleh manusia. Lalu baginda berkata, "Lau annakum la tukhti'una." Seandainya kamu itu ataupun kalian tidak pernah berbuat kesalahan dan dosa, hingga Allah tidak perlu memberikan ampunan bagi kalian, tentulah dia akan menciptakan umat yang berbuat kesalahan dan melakukan perbuatan dosa, lalu dia memberikan ampunan bagi mereka. Masya Allah, Tabarakar Rahman. Ayat ini memang dahsyat. Kadang-kala disebutkan dalam hadis yang lain bahawa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga membaca ayat ini dalam solat subuh, dalam solat fajar. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca ayat ini. Bahkan dibaca pada ayat yang pertama, pada rakaat yang pertama dan rakaat yang kedua. Sebagaimana disebutkan daripada seorang lelaki dari Juhaina, dia berkata, annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi as-subhi idza zulzilatil ardu fi rak'ataini kiltaihima. Yang bermaksud bahawa dia telah mendengar baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca dalam solat subuh idza zulzilatil ardu zilzalaha pada kedua rakaatnya. Sampai-sampai perawi yang membawakan riwayat ini mengatakan, aku tidak tahu adakah Nabi lupa ataupun beliau mengulangi bacaannya dengan sengaja. Ini rakaat yang pertama, dan rakaat yang kedua baginda membaca surah Al-Zalzalah. Makanya tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk membuat kita sentiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala, merasa takut kepada Allah, merasa takut terhadap hari kiamat, maka perbanyaklah membaca ayat ini. Idza zulzilatil ardu zilzalaha. Kalau kita menghayati, mentadabburi secara mendalam tentang ayat ini, tentunya kita akan merasa takut betapa dahsyatnya nanti yaumil qiyamah. Kalau kita takut terhadap hari kiamat, maka kita akan bertambah takwa pula kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan semua yang apa kita miliki ini, insya-Allah kita akan infakkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ayat yang kedua, wa akhrajatil ardu asqalaha. Berlakunya hari kiamat tidak hanya bumi itu digoncangkan sahaja, tetapi ayat yang kedua, wa akhrajatil ardu asqalaha. Apa makna dia? Ya. Dan bumi telah mengeluarkan, ya, dan bumi telah mengeluarkan beban-beban berat yang dikandungnya. Ya. Wa akhrajatil ardu asqalaha, dan bumi telah mengeluarkan beban-beban berat yang dikandungnya. Perkataan akhrajat di sini merupakan fi'il madhi, ya, mengikut wazan af'alah. Akhraja af'alah. Akhraja dia telah mengeluarkan.
Apa yang mengeluarkan di sini? Al-ardu, bumi. Sebagaimana disebutkan tadi, setiap ada kata fi'il, ada kata kerja, pasti di situ ada fa'il. Ada subjek yang berbuat ataupun yang bekerja. Di sini kata kerjanya adalah akhrajat, mengeluarkan. Apa yang mengeluarkan di sini? Al-ardu, bumi. Apa yang dikeluarkan bumi? Asqalaha, beban-beban beratnya. Asqala di sini diambil daripada saqilun, berat. Asqalaha, beban-beban beratnya. Ya. Asqala di sini dimudhafkan kepada perkataan ha. Ha adalah isim dhamir. Setiap isim dhamir itu mempunyai rujukan. Di mana rujukan ha? Merujuk kepada perkataan al-ardu. Al-ardu ini merupakan isim yang berjenis perempuan, muannas. Jadi isim dhamir dia di sini ya menggunakan isim dhamir muannas, kata ganti perempuan yang merujuk kepada al-ardu. Wa akhrajatil ardu asqalaha, dan bumi telah mengeluarkan beban-beban beratnya. Insyaallah tabarakar rahman. La haula wala quwwata illa billah. Jadi keadaan bumi ketika dia bergoncang, ketika itu bumi akan mengeluarkan isi perut dia. Semua isinya akan dikeluarkan, termasuk emas, termasuk bebatuan, termasuk perak, air, semuanya akan meluap. Semuanya akan meluap. Nah, cuman kalau kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir, yang dimaksud wa akhrajatil ardu asqalaha, yakni alqat ma fiha minal mautah. Bumi itu akan mengeluarkan ya ma fiha minal mauta, orang-orang yang mati, penghuni kuburan akan dikeluarkan. Ini tafsir Ibnu Katsir. Cuman dalam tafsir yang lain bukan hanya orang yang mati saja, cuman tetapi isi perut semuanya akan dikeluarkan. Itu nanti apabila bumi digoncang-goncangkan. Baik. Kemudian pada ayat yang ketiga, yauma idin wa qala al-insanu ma laha. Bagaimanakah keadaannya apabila bumi itu digoncangkan dengan goncangan yang dahsyat dan perut bumi semua dikeluarkan, beban dia dikeluarkan? Bagaimanakah keadaan manusia? Wa qala al-insanu ma laha. Ini tengok nih. Keadaan manusia. Dan manusia itu bertanya. Wa qala al-insanu. Dan manusia itu bertanya. Wa qala di sini makna dia adalah bertanya ataupun berkata. Siapa yang berkata? Siapa yang bertanya? Al-insanu, manusia. Qala fi'il madhi. Al-insanu fa'il dia. Qala kata kerja fi'il. Al-insanu fa'il dia. Subjek dia. Apa pertanyaan mereka? Perkataan mereka. Malaha. Malaha. Apa yang terjadi pada bumi ini? Jadi ini pertanyaan mereka nanti. Ya. Ini pertanyaan mereka nanti apabila bumi digoncangkan. Malaha. Apakah laha yang terjadi kepadanya? Ha di sini merujuk kepada al-ard. Apa yang terjadi kepada bumi itu? Jadi ketika bumi digoncangkan nanti, perut bumi mengeluarkan isinya, manusia bertanya, sama ada yang beriman, sama ada yang kafir, semuanya akan bertanya. Karena ketika itu mereka merasa terkejut oleh goncangan bumi yang begitu dahsyat. Malah ini ada apa? Semua saling bertanya. Malah ini ada apa? Ya? Dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan ai istankar amraha ba'dama kanat qaratan sakinatan sabitatan wa huwa mustaqirrun ala dhahriha. Masya-Allah tabaraka rahman. Jadi manusia itu mengingkari ya, merasa tidak percaya. Karena sebelum itu mereka merasa tenang di atas bumi. Tenang, dalam keadaan tenang, tiba-tiba bumi itu bergoncang.
Makanya disebutkan bahwasanya tidak ada yang tahu tentang berlakunya hari kiamat. Manusia di waktu itu merasa tenang semua, tiba-tiba bumi digoncangkan dengan goncangan yang dahsyat. Wa huwa mustaqirrun ala dhahriha, dan mereka manusia ini berada di atasnya. Ai taqallabatil halu fasarat mutaharrikatan muttaribatan. Maka keadaan berubah. Mereka bergerak, tidak menentu. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Semoga kita diselamatkan nanti daripada daripada siksaan-siksaan di yaumil qiyamah. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada ayat yang keempat, yauma idin tuhaddisu akhbaraha. Kita berjumpa dengan perkataan yauma idin. Yauma idin ini merupakan zaraf zaman. Yauma idin, di waktu itu, yaitu di waktu berlakunya hari kiamat. Ataupun di waktu berlakunya bumi digoncangkan. Di waktu bumi itu digoncangkan. Tuhaddisu akhbaraha. Bumi menyampaikan beritanya. Yauma idin, ketika itu, yaitu ketika bumi digoncangkan. Tuhaddisu akhbaruha. Bumi menyampaikan akhbaraha, berita-beritanya. Perkataan tuhaddisu di sini merupakan fi'il mudhari yang diambil daripada fi'il madhi haddasa. Haddasa, dia menyampaikan. Yuhaddisu, dia akan menyampaikan. Perkataan tuhaddisu ini adalah fi'il mudhari. Mana fa'il dia? Fa'il dia mentakdir hiya, yang merujuk kepada perkataan al-ardu. Sedangkan akhbaraha, kedudukan dia menjadi maf'ul daripada tuhaddisu. Apa yang bumi sampaikan itu? Akhbaraha, berita-beritanya. Berita tentang bumi. Jadi terjemahan dia, yaumaidin tuhaddisu akhbaraha, pada hari itu bumi menyampaikan berita-beritanya. Okey, baik, kita tengok dalam tafsir Ibnu Katsir. Yaumaidin tuhaddisu akhbaraha. Beliau berkata, ai tuhaddisu bima amila al-amiluna ala dhahriha. Ini banyak tafsiran. Ada beberapa tafsiran. Ya, ada beberapa tafsiran. Ai tuhaddisu bima amila al-amiluna ala dhahriha. Jadi yang dimaksud ayat yang keempat menurut tafsir Ibnu Katsir, bumi itu menceritakan apa yang telah diperbuat oleh manusia. Ya, tuhaddisu bima amila al-amiluna ala dhahriha. Dia, bumi itu, menyampaikan informasi ataupun amalan-amalan yang telah diperbuat oleh anak Adam di atasnya. Haula wala quwwata illa billah. Jadi ketika itu bumi akan menceritakan tentang perbuatan-perbuatan manusia, sama ada perbuatan itu buruk, sama ada perbuatan itu baik ataupun jahat, akan disampaikan oleh bumi. Baik. Disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ya. Hadis ini dibawakan oleh Abu Hurairah dan hadis ini direkodkan oleh Imam At-Tirmidzi dan hadis ini hadis hasan sahih. Ya. Qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhil ayah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca ayat ini, yaitu yauma idin tuhaddisu akhbaraha. Qala, beliau berkata. Jadi ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca ayat ini, ayat yang keempat ni, ketika itu bumi menyampaikan
beritanya. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Qala, baginda berkata, atadruna ma akhbaraha? Adakah kalian tahu ma akhbaraha? Apa yang dimaksud dengan akhbaraha ni? Akhbaraha ni apa maksud dia? Khabar-khabar yang disampaikan oleh bumi itu apa maksud dia? Qalu, para sahabat bertanya, para sahabat menjawab, Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya yang tahu. Kami tidak tahu, wahai Rasul. Tentunya yang paling tahu adalah Allah dan Rasulnya. Qala, lalu baginda bersabda, fa inna akhbaraha an tashhada ala kulli 'abdin wa ummatin wa amatin bima 'amila ala dhahriha wa an taqula 'amila kadza wa kadza yawma kadza wa kadza fahadhihi akhbaraha. La haula wala quwwata illa. Apa maksud dia? Yang dimaksud akhbaraha ni kabar-kabar ataupun informasi-informasi yang dimaksud adalah bahwa bumi menyaksikan, mengetahui dan akan menyampaikan setiap perbuatan yang dilakukan oleh seorang lelaki dan perempuan. Semuanya akan disampaikan oleh bumi kepada Allah Subhanahu wa taala. Antakula, bumi itu berkata nanti. Bumi itu akan berkata nanti. Setelah bumi itu bergoncang-goncang dengan dahsyatnya, semua mati. Lalu bumi akan berkata, amila kadza wa kadza, yauma kadza wa kadza, fahadhihi akhbaruha. Orang ini telah berbuat seperti ini. Dan orang ini telah berbuat seperti ini. Semuanya akan dijelaskan. Si fulan pernah berzina. Si fulan pernah bersedekah. Si fulan solat di sini. Si fulan pernah pergi haji. Akan disebutkan semua. Yauma kadza wa kadza. Pada hari ini dan pada hari itu. Si fulan berzina pada hari ini. Si fulan pernah pergi ke sana pada hari ini. Si fulan pernah bersedekah pada hari itu dan hari ini. Semuanya akan dijelaskan oleh bumi. Akan disampaikan oleh bumi. Ini tafsiran dia. Yauma idin tuhaddisu akhbaraha. Kemudian tafsir Ibnu Katsir mengatakan lagi, qala laha rabbuha quli faqalat. Jadi ketika itu bumi nanti diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan apa sahaja yang diperbuat oleh manusia. Lalu bumi itu akan menuturkan, menyampaikan apa sahaja yang telah diperbuat oleh mereka. Yauma idin tuhaddisu akhbaraha. Makanya kita ni hidup di muka bumi ini, kemanapun kita akan bergerak, selain amalan kita dicatat oleh malaikat, amalan kita juga disaksikan, dipantau oleh bumi. Dan bumi akan menyampaikan nanti kepada Allah Subhanahu wa taala apa yang telah diperbuat oleh kita semua. Pada ayat yang kelima, bi anna rabbaka auhalaha. Ayat yang kelima, bi anna rabbaka, kerana sesungguhnya Tuhanmu. Bi anna rabbaka, kerana sesungguhnya Tuhanmu. Anna di sini merupakan huruf taukid yang berfungsi untuk menegaskan, yang berfungsi untuk menguatkan. Anna rabbaka, bi anna rabbaka, bahwa bi anna rabbaka, kerana sesungguhnya Tuhanmu, auhalaha, telah memerintahkan sebegitu kepadanya. Auha, telah memerintahkan ataupun mewahyukan sebegitu laha, kepadanya. Di sini dia merujuk kepada bumi, kepada al-ard. Mana auha di sini disebutkan dalam tafsir Ibnu Katsir, wa qala Mujahid auhalaha ay amaraha. Jadi maksud
ataupun erti daripada auha di sini adalah memerintahkan. Jadi semua ini atas perintah Allah Subhanahu wa taala. Bumi yang bergoncang, bumi yang mengeluarkan isi perutnya, kemudian bumi yang menceritakan ataupun menyampaikan amalan manusia itu atas kehendak dan perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada ayat yang ke-6, yauma idzi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Yauma idin pada hari itu, yauma idin pada hari itu, yaitu pada hari setelah digoncangkan bumi dengan goncangan yang dahsyat, yasdurun nasu, manusia keluar, ashtatan, dalam berkelompok-kelompok. Yasdurun nasu, manusia keluar daripada mana? Tentunya keluar daripada kuburnya. Ashtatan, dalam keadaan berkelompok-kelompok. Yasdurun nasu, yasduru ini merupakan fi'il mudhari daripada fi'il madhi sadara. Sadara ini maknanya dia keluar ataupun bersumber. Yasdurun nasu. An-nasu, kedudukan dia menjadi fa'il daripada perkataan yasduru. Siapa yang keluar di sini? An-nasu, manusia. Bagaimana keadaan mereka yang keluar ni? Ashtatan, dalam keadaan berkelompok-berkelompok. Yasdurun nasu ashtatan, manusia keluar daripada kuburnya ashtatan, dalam keadaan berkelompok-berkelompok. Liyurau a'malahum, agar diperlihatkan amalan-amalan mereka. Liyurau, untuk diperlihatkan, a'malahum, amalan-amalan mereka. Perkataan a'malahum ini merupakan jamak kepada amalun. Amalun, perbuatan. Jamak dia a'malun, perbuatan-perbuatan. Kemudian perkataan a'malun dimudhafkan kepada isim dhamir hum, ya, kepada kata ganti hum yang menunjukkan orang ramai. Hum di sini merujuk kepada an-nas. Hum di sini merujuk kepada an-nas. Jadi nanti ketika berlakunya hari kiamat, ketika bumi digoncangkan dengan goncangan yang dahsyat, manusia itu keluar daripada kuburnya secara berkelompok-berkelompok. Apa yang dimaksud secara berkelompok-kelompok di sini? Baik. Di sini dalam tafsir Ibnu Katsir disebutkan, ay yarji'una an mawaqifil hisabih. Mereka ini keluar daripada kuburnya untuk menghadapi hari hisab. Ashtatan, maksud ashtatan di sini ay anwa'an wa asnafan. Mereka itu keluar secara berkelompok-berkelompok ataupun berjenis-jenis. Ma baina syaqiyyin wa sa'idin. Antara yang baik, antara yang beruntung dan yang celaka. Jadi manusia nanti, ya, manusia nanti ketika dibangunkan, ketika dikeluarkan daripada kuburnya, mereka itu keluar secara berkelompok-kelompok. Kelompok ini akan bangun dengan orang-orang yang jahat. Jadi ada kelompok yang beruntung, ada kelompok yang celaka. Kelompok yang celaka dia akan bangun dengan kelompok mereka. Dengan celaka. Dengan kelompok yang celaka. Kelompok yang beruntung, yang berjaya, nanti mereka akan dibangunkan dengan kelompok mereka yang berjaya. Ini maksud dia. Ashtatan. Ma baina syaqiyyin wa sa'idin. Yaitu di antara mereka, ada yang bangun dengan kelompok yang beruntung,
dan kelompok yang yang celaka. Ma'murun bihi ilal jannati wa ma'murun bihi ilal nar. Mereka yang beruntung diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk pergi ke syurga, dan mereka yang celaka diperintah oleh Allah untuk pergi ke neraka. Nah, semoga ini termasuk kepada orang-orang yang beruntung. Yauma idzi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malakum. Jadi mereka yang dibangunkan daripada kuburnya itu dibangunkan secara berkelompok-kelompok untuk mengetahui bagaimanakah amalan-amalan mereka. Tentunya orang-orang kafir akan dibangunkan bersama orang-orang kafir. Orang-orang musyrikin akan dibangunkan dengan orang-orang musyrikin. Orang-orang munafik akan dibangunkan dengan orang-orang munafik. Orang yang beriman, yang beramal soleh akan dibangunkan bersama orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Semuanya akan diperlihatkan amalan-amalan mereka. Nah, setelah mereka dibangunkan, lalu Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan amalan mereka. Setelah amalan mereka diperlihatkan, mereka disuruh ataupun diperintah untuk memasuki ke surga bagi yang beruntung, untuk memasuki ke neraka bagi orang yang celaka. Pada ayat yang ke-7, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. فَمَنْ يَعْمَلْ, maka barang siapa. Faman, maka barang siapa. Ya'mal, yang mengerjakan. Ya'mal di sini merupakan fi'il mudhari. Ya, fi'il mudhari daripada fi'il madhi. Amila ya'malu. Amila ya'malu. Pada kata fi'il ini ya'mal, ini dalam keadaan jazm. I'rab dia dalam keadaan jazm. Sebab perkataan ya'mal dimasuki oleh isim syarat, iaitu man. Man di sini adalah isim syarat yang menjazmkan dua fi'il. Fi'il yang pertama ya'mal, fi'il yang kedua adalah yara. Ya. Setiap isim syarat yang masuk kepada fi'il mudhari, dia memerlukan jawaban ataupun balasan. Di sini disebutkan faman ya'mal, sesiapa yang mengerjakan. Ini apa nih maksud dia nanti ni? Faman ya'mal, apa maksud dia? Balasan dia apa? Faman ya'mal, barang siapa yang mengerjakan misqala dzarratin, ya, kebaikan seberat zarrah, misqala dzarratin khairan, ya, faman ya'mal, maka sesiapa ataupun barang siapa yang mengerjakan khairan, kebaikan, misqala dzarratin, seberat biji zarrah, yarahu, nescaya dia akan melihat balasannya. Ini dia jawaban dia ataupun balasan dia, yarahu, dia akan melihat balasan dia. Yarahu, nescaya ataupun maka dia akan melihat hu, balasan dia. Misqala ni makna dia adalah seberat. Misqala dzarratin, seberat zarrah. Zarrah ini adalah benda kecil, benda yang paling kecil. Ya. Khairan makna dia adalah kebaikan. Sedangkan yara makna dia adalah melihat. Yara makna dia melihat daripada fi'il madhi ra'a yara. Ra'a dia telah melihat, yara dia sedang ataupun akan melihat. Jadi perkataan yara ni disebut fi'il mudhari, sama dengan ya'mal. Kedua-duanya ini antara ya'mal dengan yara merupakan fi'il mudhari yang dijazmkan oleh man. Man isim syarat. Sedangkan yarahu di sini akan kembali ataupun dia merujuk kepada perkataan khairan. Yarahu, dia akan melihat ataupun niscaya dia akan melihat balasannya, balasan kebaikannya. Baik, apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ayat ini sudah jelas.
orang-orang yang beriman apabila mengerjakan kebaikan, sama ada kebaikan itu sangat sedikit sekali ataupun kecil, sekecil apapun kebaikan yang diperbuat oleh yang beriman, oleh orang-orang yang beriman, maka nanti di yaumil qiyamah dia akan mendapatkan balasan dia. Makanya bagi kita nih, apabila kita nampak orang-orang melakukan kebaikan dan kebaikan itu sangat sedikit, sangat kecil, jangan sampai kita menyepelekannya ataupun bahkan kita menghinanya, tidak boleh. Ya, seperti disebutkan dalam hadis, atau kama qala, la tahtakiranna minal ma'rufi syai'a. Janganlah kalian itu menghina sesuatu kebaikan walaupun kebaikan itu sangat kecil sekali. Tidak boleh. Karena kebaikan kecil itu di mata Allah Subhanahu wa taala nilainya sangat besar sekali. Bahkan mungkin sahaja kebaikan yang kecil itu dapat menyelamatkan kita daripada siksa api neraka dan menghantarkan kita kepada syurga. Ini dalilnya. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Siapa sahaja yang berbuat kebaikan sekecil zarrah. Zarrah ini adalah benda-benda yang sangat kecil. Ya? Maka dia akan melihat balasannya nanti di yaumil qiyamah. Contohnya apa saja? Contohnya senyum. Senyum ini akan mendatangkan pahala kepada kita. Karena senyum ya dapat membahagiakan orang lain. Maka disebutkan dalam hadis, at-tabassum fi wajhi akhika sadaqatun. Ya, senyum kepada saudaramu itu adalah sedekah. Nah, maka disebutkan dalam hadis yang lain apa nih? Mana hadis dia tadi dah? Oke, tak apa. Jadi intinya dalam ayat yang ke-7 ni, intinya sekecil apapun kebaikan yang dilakukan oleh orang-orang yang beriman, dilakukan oleh kita, nanti kita akan mendapatkan balasannya di yaumil qiyamah. Dan sebaliknya, pada ayat yang ke-8, وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. وَمَنْ يَعْمَلْ, dan barang siapa ya'mal yang mengerjakan syarran, keburukan ataupun kejahatan. Keburukan ataupun kejahatan. Misqala dzarratin, seberat zarrah. Seberat zarrah. Yarahu, dia akan melihat balasannya. Yarahu, dia akan melihat balasannya. Ini hadis tadi ya, yang lupa untuk baca tadi. La tahkiranna minal ma'rufi syai'a walau an talqa akhaka biwajhi talqin. Janganlah kamu meremehkan kebaikan sekecil apapun, sekalipun engkau bertemu saudaramu dengan wajah yang berseri, dengan wajah yang menggembirakan. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Baik. Ayat yang ke-8, terjemahan secara maknawi, dan barang siapa yang mengerjakan kebaikan sebesar ataupun seberat zarrah,
maka dia akan mendapatkan balasannya di yaumil qiyamah. Apa yang dimaksud dalam ayat ini? Ayat ini sudah jelas maksud dia. Seseorang yang mengerjakan perkara dosa ataupun maksiat ataupun kejahatan, walaupun ianya sedikit, maka nanti di yaumil qiyamah dia akan mendapatkan balasannya. Kalau seperti itu, berarti kita kemungkinan akan mendapatkan balasan terhadap kejahatan ataupun amal buruk kita yang kita lakukan di dunia. Berarti seperti itu. Seperti mana yang dikatakan oleh Abu Bakar. Fakullu su'in amilnya juzina bihi. Abu Bakar bertanya kepada baginda Nabi, apakah setiap keburukan yang kita lakukan, kita akan dibalas di akhirat kelak nanti, wahai Rasulullah? Sebab kalau kita tengok kepada ayat yang ke-8 ni, siapapun sahaja yang mengerjakan keburukan ataupun kejahatan yang mana nilainya kejahatan itu sebiji zarrah, seberat zarrah, maka dia akan mendapatkan balasan. Dari zahirnya sudah jelas. Sekecil apapun maksiat ataupun dosa yang kita lakukan, pasti kita akan mendapatkan balasan. Itu yang kita pahami. Seperti mana juga Abu Bakar memahami seperti itu. Fakulla su'in amilna juzina bihi. Wahai baginda Nabi, apakah setiap keburukan yang kita lakukan, kita akan dibalas nanti di yaumil qiyamah, di akhirat? Apa jawaban baginda Nabi? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda Nabi menjawab, Ghafarallahu laka ya Aba Bakar. Wahai Abu Bakar, Allah telah mengampuni dosamu, wahai Abu Bakar. Semoga Allah telah mengampuni, wahai Abu Bakar. Semoga Allah mengampuni dosamu, wahai Abu Bakar. Alasta tamraduh. Tidakkah engkau telah tidakkah engkau pernah sakit? Alasta sansabu. Tidakkah engkau merasakan sedih? Alasta sansabu. Tidakkah engkau merasakan letih, penat? Alasta tahzan, tidakkah engkau merasakan sedih? Alasta tusibukal lawa, tidakkah menimpa kepada kamu kesulitan-kesulitan hidup? Qala, Abu Bakar berkata, bala, tentu saja wahai Rasulullah. Siapa pun pernah sedih, pernah merasakan letih, pernah ditimpa kesulitan. Qala, lalu baginda berkata, fahuwa ma tujzawna bihi. Rasulullah bersabda, inilah balasan yang Allah berikan di dunia. Maksud dia apa? Memanglah di antara kita ni semua ni pasti melakukan dosa. Mesti di antara kita ni, masing-masing di antara kita ni mesti ada yang melakukan dosa. Sama ada dosa kecil ataupun dosa besar. Sebagaimana disebutkan dalam hadis, kullu adhamiyyin khata'un wa khairut tawwabin wa khairul khata'in at-tawwabun. Setiap anak Adam itu pasti dia melakukan dosa. Melakukan kesalahan, kesilapan. Dan sebaik-baik orang yang melakukan dosa ataupun kesilapan ataupun kesalahan adalah orang-orang yang terus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mestilah di antara kita ni mesti ada yang melakukan dosa. Sama ada dosa kecil dan dosa besar. Cuma dosa-dosa yang kita perbuat itu, dosa kecil yang kita buat itu, Allah Subhanahu wa ta'ala memaafkan. Terlebih lagi apabila kita sakit. Sebab sakit ini, masa-masa sakit itu akan menghapuskan dosa-dosa. Sebagaimana disebutkan, sa'atul amrad yudhibna sayyiat. Yudhibna sa'atul khataya. Masa-masa sakit akan menghilangkan dosa-dosa. Kemudian lagi, apabila kita diuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan suatu ujian, maka dosa-dosa kita akan dihapus. Lagi, apabila kita mengerjakan solat 5 fardu, ya,
zuhur, asar, maghrib, subuh, maka dosa-dosa kita akan dihapuskan. Apabila kita bersedekah, kita akan dihapuskan dosanya. Apabila kita beristighfar, memohon ampun kepada Allah, maka dosa-dosa kita akan gugur. Bangun malam, dosa-dosa kita akan gugur. Salat sunnah juga digugurkan. Jadi dosa yang kita lakukan di dunia ini, dosa-dosa kecil ya, bukan dosa-dosa besar, itu akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa meminta ampunan pun, insya Allah dosa kecil kita itu akan dihapuskan. Kalau dosa besar mesti bertaubat. Adapun nanti di yaumil qiyamah, dosa-dosa kita itu sama ada dihapuskan atau tidak, itu terpulang kepada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terpulang kepada rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nanti berhak menghapus dosa-dosa yang besar ataupun dosa-dosa yang kecil di yaumil qiyamah. Kecuali syirik. Kalau syirik ini tidak akan pernah diampuni. Adapun dosa-dosa besar yang lain berpeluang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita masuk surga nanti insya Allah dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kalau kita mengandalkan amalan kita, mungkin kita macam mana ya? Tak pastilah kita masuk surga kalau kita mengandalkan amalan kita. Kita pun melaksanakan, belum tentu khusyuk. Belum tentu diterima. Tetapi kita mesti berkeyakinan bahwa salat kita akan diterima. Tapi untuk amalan yang buruk, untuk amalan yang jahat, itu mesti diterima. Kalau amalan yang baik, mungkin belum tentulah. Tengok pada keadaan. Dia sedekah tu, ya, harta tu dia didapat daripada mana? Dia solat tu, dia khusyuk tak? Wuduknya macam mana? Takbir dia macam mana? Mungkin diterima ataupun tidak. Makanya nanti seseorang itu yaumil qiyamah masuk surga bukan hanya bergantung kepada amalan, tetapi dia mengharap rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Hada wallahu ta'ala alam. InsyaAllah kita akan sambung pada minggu hadapan. Yaitu surah Al-Adiyat. Al-Adiyat ini menjelaskan tentang pasukan kuda yang berlari dengan kencang. Naam. Apabila ada kesalahan dan kesilapan itu datangnya daripada anda sendiri. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Azza wa Jalla. Kita tutup perjumpaan kita dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsiran. والحمد لله رب العالمين. أقول لكم جزاكم الله خيرا. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.